Tun gentehna in, cing aw na kiang nuam om lai tang thei le, na tun sung nekin nei nuam ing e. A la in i aw in sa leng dawng khat maw. Zawlcing le ngambawm liangvai lua sang e, le na tang na silpuan nei e. Mate, cing aw na kiang nuam om lai tang thei leng, na tun sung nekin nei nuam ing e. Dawng thum maw. Cing aw na kiang nuam thangvan kim cianga, melmu dingin simun nong la maw, te khawng maw. Tate cing aw na kiang nuam na tun lungmawlin, ka sial cing taw lai tawi ta naw ci, ci khawng zong om e maw. Om e, ha. A tua dan taktakin hi a aw pana pen bangci dia i kamzan taktaka lo khia thei lo khat veve. Tua bang lawhkhiat nadin hi kolsak dinga a sung pana mut le gen thuah ding ka bang khawng ci e, kei zong ngaihsun phial maw. A tua dan te, tua dana i hihte pen hin le le cing aw na kiang nuam a cih bang. Hih pa a un lam pan. Cing aw na kiang nuam mate. Om lai tang thei leng, na tun sung nekin nei nuam ing e. Lua teng kilele, kilele. Amah a solfa dan le kibang mawk hia maw khat a, a aw dana tun tua hi nen tua ci ca peng pe de pen bang khan peuhpeuh tawh i vawh cianga i hih theih bang ken hia nam khat na sa din nang tua pan na Zawlcing la khat pen na theh khat tawh, kei aw i tun dan le ka dik dan tawh kituakin na na ci le ca a veka a sa thei bang mawk. Tua i ca a aw pen deihta kikhen thei lo. A la pen tua danin a hi panin a tun. Tun hi pen aw bangzah? Aw guk suang mawk. Aw guk. Cing aw na kiang nuam om lai tang thei leng. Na tun sung nek mate. Kin nei nuam nang cing aw na tun sung nek kin nei nuam nang e, kin nei nuam nang a un lam pana ci leng la tua ai hi ge pan. A pan tua kin a up le a una panin. I bang khat in nop kei keptui khawng na bang khat pekin a hi tua dan ding thei na khua pha la keptui na nuhnuh dang ding le nop mahmah hi ven. A gim bel kigim khol kei e. I mun mun lo. Hi pen deihza a aw hoih zo lo suak ve maw. A aw nopza na kituak zo lo le bit lo vai cia maw. Tawm khat bang ci dia a aw a tung ci a gen cia nan. A awi ding la cing a la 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 ci dai dai ding dan ni le maw. A aw bei tu kituak a a aw khel kul mawk a ciang a tawm khat i aw a bei baih tu kibang e. Bit ni na keptui khawng nu dim bing mahmah le pen i hu behak mahmah i ciat nop taka hi in tua pen nuam deuh ai ve. Ei mahmah zong nitak khawng te tum na i lungkhan nuam lel kha khawng tan in vak thei lo ba cim mahmah leng a la khawng kei bang a la hi a ci ci zong ngaihsun khol kei nge hi ca dialogue dan a pia ma taw. Ai in tumin hai leng i lungnuam pong hi lamdang. Nuam sa lele, ei le maw, om, om nuam pi. Hihte pen nopna kizang maw, dahna lamah kizang zaw? Lawmte in zaw lai sa, zaw lai dan bel hi kei lo zaw ina. Tua bana hi, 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 hi leng, kha khat bang i hawh teh, a sau vei ciang teh, a tua hun tak teh, amah hong hawh lo cih pen, a ging la kisa lo bang a la kisa lo cia, i lungleng pong in e, lungleng a mi ngai thei ci bang. Mate a aw khawng zan a, i aw, i a tawpna pek a zing ciang khawng te, ci bang, a gawsem khawng a ngaih thei thei, kile min sau pipi a za ci bang dan a om in tua te, nitak khawng bang te. Nitak nai 9 nai 10, bang khat hun bang te bel hi nai sen khawng bang tum leng zong. Gamla pipi a kizai lel. Hi hi a luang hi. Tua bang a un le a luang kituak taktak nai lo, ken nop a sa lo. Tua bang dan kituak le pen. Tua tegel pen hih ngaihsim pen hih a bang khat thawn mahmah le pen a ging pen gamla pia kizai a hai ging maw. Ve vo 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 ci dana maw. Ci khawng dana in i lungnuam. Dahna bel kitum khol kei. Dahna bel hi bang khat khol kei in. Nungak tangval kikholhna khawng lamsiau khatang khawngah Kawlten piupiu papa ci a nok nok kei kei a sih piau ta baw maw. I dan nuam. I deih bang lian a um bang pen amau a gente tak ding a tawn ka hi ding. Hih pen a taktak a, tuate bel ngaih ci ai. Tuate hih gua pen, hih pen mau ahi maw. Mau sangin tal pen, a taktak a tal pen pasisia cin dop hak mahmah, naupangte hong tua sa ke suak kha leu. Hih bangin mek dua kitam zo cin maw. Tuate pen ngaih deuh hi, tuate a tang bel tom ai ve. Tua a tang pen tuinte situl tua ka vuh ci lang. Tua talte pen tua siam ciang kingkengte ven maw. Tuate zong kilep zo ci. Tuate pen tawh i lep tuak mahmah ngaih mahmah le maw, i ha bang hong sing zehzeh kici ken, ken bel tua tal taktak tum kha ngei lo ve. Tua dana hi ina.